Տէր Յիսուսի երկրորդ գալուստը։ Աւելի մեծ շնորհք կը պահանջէ արտասուել ուրիշներու մեղքերուն համար, քան մեր մեղքերուն համար։ Կրնանք արցունք թափել մեր մեղքերուն համար, դժոխքէն կը վախնանք ըսելով, բայց արցունք թափել ուրիշներու մեղքերուն քաւութեան համար Աստծոյ հանդէպ սիրոյ արտայայտութիւն է։ Թոմաս Ուաթսոն։